Paipai ni phai kre pho arni Karbi people ho taralang so clock tower along heavy squad atom pen kapater people along kasa atom sirap chitu dunsi rise the bar 2.0 kachapate mesen pen ke pachun pona birta nangli heavy squad atom pen date pi ke jogwan arni ningarong kachipi pen 2.0 kachapate pedopon bangso along Karbiang long alo prek jamadim pen risoi jangatung wangsin bangso kachapate along men chithabdun Labang so kacepatya long pinso marahin pen ke hayatum lake Suman Chetri winner Nimatasi Lama first runners up lapen Sipson Bay second runners up alang itum pensi cepalong pon lapen Suara hin pen ke hayatum lake Neha Bordoloy winner lapen Gangotri Bora first runners up alang itum pensi ke hayanong cepalong pon Heavy squad amai pu Mangal Singh long hang pen therang kya thingno ke pachini ponke ke dam tangani kan pai ni phai kre pho arni bangso ka chipate pangcheng ponsi pinning ani kan anke ingdeng hini ke chok raise the bar 2.0 bipon pen cepatir ponsi Karbiang long sports association pen cera ponsi kasajim pen patir ponsi nil tum ada pinningan bang 2.0 la tuning ason si indeng tuning independence day katalon hut si 2.0 ke chengsi pangcheng pon lo pinningan bang nitum indeng hini pangcheng pon lo la si nil tum la bangso asai ke deng pon la ke ilitum Karbiang long stame drugs mate raki ke cho la hai hormu si kirim si aphai ke ong la si la bangso non ephang mate in future la youth sa tumhan mate la non kithu ni owe tumhan anso se la okpran mate methang health conscious la bang hok sitame society long sitame la so message bang jai methang health conscious bang to nai methang la ben la so fansin tum la bang so asai ke deng ini kenalan tentang cepat lol dan ini bokajan dipu la ben herun la ke tom a place pensi ajim pensi dak cetong ke hai tu momen momen ke hai tu momen lage under 75 category lage Suman Chetri winner lo lage 64.6 kg lo alang kirung apan under 85 kg winner la bangai Nimatasi Lama apan under 95 kg la bangai Sipson Bay 64 kg bangai weight lo 140 kg sigirung 17 times lo alang kirung apan Nimatasi Lama la bangai 84 kg lo fitness point gym weight kano la bangai 14 times lo apan aku under 95 kg la bangai Sipson Bay fitness point gym la bangai 180 kg lo 8 reps bangai emethang nilitum sita me ba emethang jong si ninga klong ban jong si abang so raki phan mang etum ot ete dai pu chema tha pulote la si itum aja ta ki une ave la si nilitum da heavy squad pen ise mrs p bangai raki bangai etum ot era la sports pen la kachar lina bang si tum papang na ko si la non ke ang jimate non la eto bom ove kimi tum han tum da heavy squad pen sta me la